Wait a minute. Oké. Ja mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, na avond, na avond, a no mamanten unu de, na neti un de tide, tapu a sonde, a na sonde na freida, 31 december 2021. Mi e bari odi, lespeki, grani. Ja mensen, wat gaat mis hier met mijn muziek? Ya brada nanga sisa, even odi odi, mi e bari un dape nanga ala lespeki nanga sakafasi tide tapu na freida tide, na tapu a dei disi, mi e bari odi, mi e taki odi ini a nen fu a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mensen. Vandaag is de laatste dag van het jaar, san den wetiman e taki, brada nanga sisa. Ya, un sabi taki sani e pasa, ala sani e pasa, ala sani e du. Ma mi wani bari wan bigi odi tide tapu a sonde baka, yo, mi tide mi prakseri. Tapu a freida baka na disi, a freida neti, a freida mamanten pe un de, den wan san sa a yari kaba, mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki, un alamala pe na Sranan pe un de. Mi e bari un dape wan bigi odi, den wan na Frans Guyana, mi e bari dape wan bigi odi, èn ala sma dape na Holland. Mi e bari un dape wan bigi odi di un teki a ten tide fu kon arki a program Akomfo na, a na program Akomfo na wi sani, dati na program nen. Ma tide na wan dei san mi prakseri fu kon fu prei poku, dati un kan arki, èn dati un kan prisiri, èn de live tapu te beluisteren op Radio Goeie Akomfo. Ma sowtu so, sowtu dan, mi ben suku fu meki ala sani go bun, ma toch, a system e gi mi ede ati. Maar hopelijk san mi abi tide sa waka bun anga ala lespeki nanga sakafasi, un sa taigi mi fa a e go. Tide na wan dei san kon mi taki, kon mi bari odi tu ini a nen fu a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu a busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala dape pe un de anga ala lespeki nanga sakafasi. Un alamala dape tide, a yuru e doro fu 12 yuru, dati a tra dei e opo fu doro wan nyun yari 2022. Brada, sisa, san mi wani taigi unu, mi sabi furu fu meki wan lo winsi. Winsi fu kon taki wi o drai, wi o du ala so sani, wi o du, want un no taki wi o meki muiti, no. Wi o du. Èn te wi e taki wi e du, dan wi e du. Yu ferstan? Èn san mi wani taigi unu, wan sani san mi wani taigi unu, brada, sisa. Lobi yusrefi, bribi yusrefi. Èn dati na a moro bigi sani san yu kan abi. Èn waka na pasi san Nana Tata poti gi yu. Èn bribi ini san yu, san de na ini yu, san Nana Tata seni kon gi yu, èn san famiri tyari kon tu ini famiri. Yu abi, brada, sisa, ala sani san de na yu, bika yu na den, den na yu, a no trobi fa a de, brada, sisa. San mi wani taigi yu tide, anga syatu, taki tide ala sma, mi wani taigi unu, un nyan, un dringi, un du san un musu du, un prisiri, meki a ten psa, maar un mus sabi wan sani, dati yu leki libisama, noiti ini yu libi yu abi trowe yusrefi. Noiti trowe san yu abi, san na Tata gi yu, san yu waka kon na grontapu kon, san a Tata gi yu, èn san a famiri tyari kon ini yu. Noiti ini yu libi du dati, èn noiti ini yu libi yu musu lasi bribi ini yusrefi. Noiti a mus pasa, bika saide? Efu yu lasi bribi ini yusrefi, dati taki yu gi yusrefi op gi a grontapu, meki grontapu du san a wani nanga yu. Èn dati yu no musu. A no trobi o bigi problema de. Furu furu wi e waka anga lo lo problema. Ala sma problema. No wan oso no abi taki a no abi problema. A no kan. Srefsrefi. Daarom, brada, sisa, san mi wani taigi unu tide, taki yu mus sabi taki yu na libisama, brada, sisa. Yu na libisama, èn yu na yorka, yu na konfo. Èn Nana Tata altijd, a nanga lespeki nanga sakafasi. Nana Tata altijd e arki. Den konfo fu yu e altijd e arki. Den wan san de na pranasi, den wan san beri dape, den wan san posu dape. Den altijd e arki na yu, dan yusrefi leki libisama, yu mus sabi taki, pardon, taki yu noiti no e tnapu yu wawan. Noiti yu e waka yu wawan. Noiti yu e sribi yu wawan. Altijd yu fu sabi taki konfo ai de a yu tapu. Èn libisama ai de a yu tapu. Ma wan sani san yu musu abi, brada nanga sisa, yu no musu abi trobi anga libisama. Yu musu abi trobi anga yusrefi. Bika saide mi taki dati? Bika yu leki libisama, leki konfo, efu yu no e luku yusrefi leki wan libisma, leki konfo, brada nanga sisa, dan yu kan trowe ala sani. Bika suma o luku yu, suma o lobi yu, brada nanga sisa? San mi wani gi yu tide, brada nanga sisa, un hori fasti san yu abi. A no grontapu sani. No. Hori fasti san yu abi, na san Nana Tata poti gi yu. Èn san famiri tyari kon. Bika furu fu unu e prakseri go tra yari na Sranan. Ma yu mus prakseri wan sani te yu o go a Sranan kondre, taki yu o go luku of yu o go poti den konfo fu yu na pasi. Dan yu mus sabi wan sani bifo yu go a kondre. Yu mus sabi taki yu mus wroko na yusrefi. Èn a wroko san yu mus wroko na yusrefi, a no bigi, no a tyin. Ma abi ten anga pasensi. Èn san mi wani gi unu tide, abi pasensi nanga yusrefi. No lon, no dyompo, no waka esi. Bika saide, efu yu e suku waka esi, yu o fadon. Èn san mi wani gi unu tide, brada nanga sisa, taki yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu musu, te yu o go a kondre, yu fu sorgu taki 75% fu yusrefi, san yu musu sabi fu yusrefi, yu sabi. Bika te yu go a Sranan kondre, dan yu no abi a 75%. Mi no taki a wroko no go na fasi, no. Ma a wroko go srafi, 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 èn sonten, sonten na a obiasama san o wroko gi yu, ensrefi ten o lon satu gi en. Bika saide, efu yu no krin yusrefi, efu yu no lusu yusrefi, efu yu no sabi suma na yu, efu yu no e bribi yusrefi, na fu go a Sranan. No, no. Want dati na a moro bigi sani, bribi ini yusrefi. Èn efu yu no abi dati, brada nanga sisa, yu kan fergiti en. Yu no mus lon go dya, lon go dya, lon go dya, brada, no. San mi wani gi yu fu a yari disi san o opo. Un mus sabi taki te yu e go a wan obiasama, sorgu taki yu e go anga yu owru, yu e go anga yu gon, yu e go anga yu tank, yu e go anga yu helikopter, yu e go anga yu gevechtsvliegtuig tapu na obiasama disi. Bika te yu waka go fesi na obiasama disi, of te yu doro fesi na obiasama disi tenti, dan efu na obiaman disi of a obia-uma disi mus wroko gi yu, dan yu o sabi. Yu o sabi, no denki taki a obiaman disi ala sani a mus trowe gi kon a dorosei. No denki yu o poti yu anu ini a obiasama disi, dan yu o meki yu e go anga tapu ai tapu en. No du dati. Yu mus sorgu taki iniwan sani san yu e si, iniwan sani san yu e yere, iniwan sani san yu e smeri, èn iniwan sani san yu no sabi, yu musu aksi. Iniwan sani san e kai ede, yu mus aksi. Èn solanga yu skin fini na fasi, yu e tan sidon. Ma solanga yu skin no e fini na fasi, yu kan opo gwe. No dwengi yusrefi fu sidon dape. Bika te yu sidon dape, yu e afrontu yusrefi. Yu e afrontu a Nana Tata. Sanede mi e gi unu disi tide, brada nanga sisa, bikasi yu abi furu kwakzalver, like gevaarlijk. Furu den e waka, e sidon, wakti tapu yu moni. Den wakti tapu yu moni fu nyan yu moni, èn fu sorgu den. Un alamala un e wroko tranga fu moni. No go trowe yu moni zomaar. No go trowe yu moni zomaar gi wan libisama san no sabi noti. Un luku bun. Èn te wi e go fesi wan obiasma san mi wani gi un tide, a wan bigi sani. Zodra yu sidon fesi wan obiasma, dan yu dringi sopi, yu dringi leki law, èn yu smoko sigaret leki law, èn yu taki doti taki leki law, opo gwe. Opo gwe, bika a sma dati no man yepi yu. Bika a abi ensrefi abi problema nanga en tapu ensrefi. Abi fuka tapu ensrefi, a no man yepi yu, o belasri yu. A disi na a pisi tori san mi wani gi un tide, brada nanga sisa, pe un de. Pe un de. Tide na a dei, un alamala e kon. Un alamala e kon. E taki ayo. Mi o wasi watra, mi o du disi, mi o du dati. Nyan dringi a bun. Ma un sabi, a no te yu de tapu un wasi. A no te yu de tapu un o taki tangi gi den konfo anga di den yorka. No, no, no. Un mus sabi na dati, un no mus teki a gwenti taki te yari tapu un e wasi. Of te yari tapu un e go du bigi sani gi den konfo. No. Yu kan bai wan heri oso anga ala sortu nyanyan, dan yu tyari gi wan konfo. Na a dei disi den no e teki en. Bika a no den dei. Bika den dei na ala dei, brada nanga sisa. Ala dei na den dei, ala dei yu abi fu begi den, yu abi fu gi den tangi. Baya, mi no taki langa. Bika tide a wan prisiri dei pe wi o prei poku, dan wi o prisiri, dan wi o nyan, dan wi o dringi. Tide na mi smoko mi siga, esde kaba yala. Tide mi abi oshada. Pardon. Ma mi no sabi efu later toch mi o go smoko wan sigala. Ma brada nanga sisa, dan mi taki furu kaba. Dan brada nanga sisa, efu un wani bali kon, un wani kon ini a program, nanga lespeki basi, un kan bel tapu na Konkru TV tapu WhatsApp of tapu Facebook, dan yu kan bari odi live. Dan den sama san e arki, dan den sa yere unu. A no so? Dan yere no. Dan mi no taki langa, mi poti wan poku, ma a san mi e meki foferi sani, ma wi o proberi baka. Dan wi o prei den poku san e prei, dan wi o dyompo dyompo, dan wi o meki prisiri, brada nanga sisa. Dan so, dan mi o poti a sani disi, dan wi o prisiri, mensen. Ga uw gang, èn un dansi, un meki san wi e du, un du ala sani san un wani du, anga lespeki nanga sakafasi, mensen. Ma dan mi o tyeki poku, bika den poku san e prei mi no lobi. Dan mi o skroifi go na, bika tide na prisiri, brada nanga sisa. Ma san mi denki, ya mensen, wi e gwe. Tu boto, tu boto, tu boto, mensen. Mi no sabi efu un man yere a poku, ma hopelijk un man, un sa taigi mi. Of un go na Radio Goya Konfo, pe dape un kan yere ala sani bun. Ya brada nanga sisa, tu boto, tu boto. Pardon, mensen. Ya mensen, ya mensen, tu boto, tu boto, tu boto. Mensen, mi o taigi un wan sani, mi no sabi precies san na a poku disi. A e yesi fodu, a e yesi ingi. Ma mi denki a wan go ingi e prei dyaso, brada nanga sisa. Ma mi no sabi, bika mi a no pokuman, na sabi, mi no sabi singi. Yu ferstan? Moi tori. Moi tori, moi tori. Ya mensen, un dansi yere, un teki un krabasi, yu ferstan. Un teki un krabasi, un teki un sigara, un teki san un teki, un teki un pemba. Yu ferstan. Ya mensen, un du san un musu du fu meki ala sani waka na a fasi. Èn un prisiri tide, un nyan dringi nanga famiri, un kon wan, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, taki fa un lobi unsrefi, èn taki fa wi o meki wan kofu. Wi o meki wan kofu, want un sabi famiri, brada nanga sisa, omu, tante, nicht, na te un meki wan kofu, dan sani e lusu na a fasi. A no te yu lon go a wan obiasama, no, no. No. A te famiri e kon na wan, dan wi e sebe sebe, dan wi e gi ambi yata, dan wi e dansi dansi, dan wi e prisiri, dan wi e nyan, dan wi e dringi, dan ini wan konfo wan waka kon. Dan a konfo e waka kon. Yu ferstan? Want dan a konfo e kon prisiri na a fasi. Na so, brada nanga sisa. Ya mensen. Wi o tyentyi tyentyi, want un no man prei ala den poku ini wan neti. Yu ferstan? Dan wi o tyentyi fu poku fu poku. Yu ferstan? Mensen, mi e suku du wan lo sani, maar den poku no wani prei gi mi. Dan den tyentyi van een naar de andere. Ya mensen. Tando mi na tadi fa bere. Ya mensen, dape yu e si taki a stori e go. E go fu wan anu, wan anu, e tyentyi, ma go seti a sani, tide mi du wan lo sani, maar a prisiri e go, mensen, winsi san, un go tapu Radio Guya Konfo, èn dape un kan arki den poku live dape, de hele avond tot morgenavond, tot overmorgen. Ala sani dape, mensen, un prisiri. Ik ga even zoeken alles te zetten. Kon luku san e prei dyaso. Efu a man o prei of a man no prei. Yu ferstan, mensen, omdat die na leki fa a sma disi e singi dya, te a no de, na te dyaso, na te un no e gi den konfo a grani, dan den waka kon, dan te un abi den fanowdu, dan leki san mi e taki, tapu brada nanga sisa, taki, sonten, sonten, yu abi teri den konfo, yu ferstan, teri den konfo ala ten, a no te wan sani de, dan yu e lon go na den konfo, dan dape den konfo o luku taki, san e psa nanga yu. Yu ferstan, brada nanga sisa. A sani no e go leki fa mi wani, mi no sabi san e psa, mensen, maar wi e luku san e psa, èn dan wi e prei, you know, wi e luku efu ala sani o waka, ala sani no waka, ma dan wi e proberi, yu ferstan. Dan we gaan kijken wat er gebeurt. Yu ferstan, brada nanga sisa. Tide a man no e go leki fa a musu go, mi proberi vanaf tide musu de mamanten, maar a heri computer mi just kon wiki, kon broko, mi no sabi, mensen. Maar mensen, san mi wani taigi unu, un no hati un ede, un prisiri, san wi e du, wi e nyan, wi e smoko wan sigara, wi e dringi wan peperi watra, Wi e nyan wan pepernoten kon poti so, wi e nyan wan gronyan, wi e nyan wan tonton supu, wan pinda supu, wan bruine bonen met kip, na gi a tyiman. Ya brada sisa, wan doi supu. Wi e dringi wan Johnnie Walker, wan jenever, of wan orgeade, of wan Redisoft, brada sisa, un du san un abi fu du, bika gran gran tangi un alamala san e seni bericht kon. Lespeki, lespeki na mama fu obia, mensen, ik doe alles om mijn show te geven, maar baya, a man no e go na a fasi, dan fa un abi fu du? Dan wi abi fu du san a tata e taigi un son leisi. Want un no man du tra fasi. Wi abi fu du fa a tata e taigi un, dan wi e abla, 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 dan wi e dyompo, dyompo. Yu ferstan, brada sisa. Maar ja, oh. In elk geval, het wil niet gaan hoe ik wil, mensen. Maar dan wi o libi en, meki den prei fa den musu prei. Maar un no kan prei ala den poku ini wan hit, omdat zij de, te yu prei alamala so. Ya. Dan wi e prei pisipisi, want un no man prei alamala. Omdat zij de, efu yu prei alamala, dan a yuru e psa. Ma brada sisa, san mi wani gi unu te a yari e opo, taki un musu arki na unsrefi. Un no musu lon gi unsrefi. Un no musu pusu den boskopu fu un gwe. Un no mus fergiti den boskopu fu unu. San un abi fu du ini a nyun yari san e opo, den man taki na nyun dei, a nyun neti mi e taki, èn ala dei san e kon na baka, dan san un abi fu du, brada nanga sisa? Un abi fu teri unsrefi. Un abi fu nyan san un abi fu nyan. Un abi fu dringi san un abi fu dringi. Un abi fu wasi san un abi fu dringi. Un abi fu go gi tangi gi den wan san de, den wan san ben de bifo bifo. Bika na den san o kon snapu nanga yu. Na den o kon waka, o kon brasa yu te yu fadon. Na den o opo yu te yu e siki. Na den o waka kon na yu, o gi sabi. Na den o gi ala sani san yu e prakseri, san sonten san e tan ini yu koko. A den konfo disi. A den yorka disi. A nana tata. Daarom brada sisa, leki libisama, yu mus sabi taki yu na libisama, yu na yorka altijd. Èn yu altijd den de nanga yu, no prakseri taki. Ya. Den libisma e go taki yu na wan kulturu konfo. Bika yu na konfo, konfo na yu. Fa yu konfo kan de wan kulturu? A no wan kulturu. Na yu. Yu mus waka yu pasi. No meki no wan sma breni yu. No wan sma taigi law sani. Ya, je bent, fa den taki, je bent bijgelovig, je bent dit, dat, ala sortu sani den kari yu. Yu sabi te sma e du dati toch. Den sma wani poti yu na ondro. Den sma wani meki yu saka yu fesi. Te den taki den sani dati, yu mus lafu den. Yu mus gewoon uitlachen. Omdat san ede, brada sisa, mi e taigi un disi toch. Den no sabi suma na den. Den no sabi a grontapu. Leki fa yu sabi a grontapu. Den no sabi yu. Den no sabi fa yu de. Den no sabi fa yu e bribi tapu yusrefi. Daarom, te den waka kon, yu mus libi den nanga rostu. Yu e taigi den libi den nanga rostu. Omdat san ede, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani tide. So un mus sabi. No meki sma meki yu lon gi yusrefi. No meki sma frede yu. No, no, no. No meki sma kon taigi yu taki, ai, a konfo disi, a konfo dati, a disi, ala sortu sani, a konfo e kiri, a konfo e nyan disi, a konfo, èn yu e dini. Luku yusrefi. Efu mi e dini, mi mag dini, omdat san ede, mi e dini misrefi. Mi e dini misrefi, mi no e go na no wan presi taki mi e go begi ala dei, ala mamanten. Mi no e go na wan oso, mi no e go na wan posu, ala dei, of ala sonde, Of ala freida. No. Mi e dini misrefi omdat mi na mi, èn mi lobi misrefi. Brada nanga sisa. Un mu sabi taki te sama e taki sani, yu mus luku den, dan yu mus lafu den. Yu mus luku den, yu mus lon. Winsi suma, yu mama, yu papa, yu omu, yu tante, yu neef, yu mati, lafu den. Yu mus taigi den taki luku, mi o taigi yu wan sani. Mi mag dini misrefi. Ma san yu e dini? San yu abi dati yu e bribi ini? Want yu no e bribi tapu yusrefi. Want kon, den sani san yu e taigi mi, yu abi den sem sani dati tu san mi abi. Bika wi alamala na wan libisama, na wan konfo, na wan obia, na wan bigi tata meki un alamala. Dan san mi e taigi un, brada nanga sisa. A yari e opo, yu no musu frede gi noti. No. Bika yu mus taigi wan sani srefi taki a mi, a wan libisama, a wan meti. Mi na yorka, mi na bakru, mi na konfo, mi na gado. Yu mus taki yu na gado bika yu na yu eigi gado. No meki sma taigi yu taki gado. No, yu na yu eigi gado. Yu e meki, yu e broko. Yu e du san yu wani, dan suma na yu? Suma na yu, taigi mi dan. Efu yu a no gado, dan suma na yu? Efu yu man du ala sani san yu wani, san yu no wani, yu no e du. Dan suma na yu? Ma yu abi wan moro hei moro yu, wi alamala. Wi abi fu teri en. A dati wan wi abi fu du. Un no musu afrontu en. A dati wan, brada nanga sisa. Un no frede noti. Dan un go dansi baka, brada nanga sisa. Un dansi, un prisiri. Ya, na Aisa. Den wan san e kisi Aisa. Den wan san e bori. Den wan san e meki ala den sortu moi nyan. Den wan san e meki anisa. Den wan san e nai krosi. Hei! Yere no. Sonten, sonten, si te sma e dansi Aisa. Den go ala sortu fasi, ala sortu sani. Brada, mensen. Aisa na wan fasi na srafi. Srafi, srafi. Yu fasi toch. Ma poku disi a wan snel poku. A wan sortu kaseko, kaseko sani. Yu ferstan? A dati na a sani dati. Dan mi o sori unu fa Aisa dansi. Kon mi suku wan poku fa Aisa, dan un o luku. Ayo. Dan wi e go na den moi man. Brada nanga sisa. Wi o stop en even, dan wi o suku wan trawan, dan wi o luku san wi e tyari kon. No, na a sem poku e go doro. Ma un no wani dati, un wani wan trawan. Ya man, mensen, brada nanga sisa, disi a wan moi wan. Wi o prei en baka. Wi o luku efu en prei. Ma den no e prei, den skip. Moi, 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 sisa. Dansi ya. Un prisiri, un prisiri. Ma a no e go leki fa mi ben seti en kon. Sabi leki, mi neki drei. Ma mi e suku den bun poku. Maar a no e go, ma mi no wani go kles kles fu pori na sani. Mi o suku poti wan poku dya even, luku o play ya, mensen. Ma Ha! Oh! Soso bun, soso bun, soso bun, nomo kadu, brada nanga sisa. Soso bun, soso bun. Dyenyanya bayo, mi tata oi. A so, a so, a so. A so, a so, a so. A puku kayo mi a kwala ben sete kete do bombo. Hey, hey, brada. Den wan sa puku e bala den koko. Woi, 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 yo. Baya, mensen, dansi, dansi. Hip, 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 hip. Afuku bari dende na mo dada ye. Ai! Ya mensen, ya mensen, mensen, mi o dansi unu pikinso. Ya man, ya man, mi o dansi pikinso, mi o dansi pikinso. Un dansi, un prisiri, un prisiri, mensen. Un no meki grap. Ya mensen, ya mensen. Oh. Yeah. Yes, yes. Kambla. Yeah, mi sa yo. Ya mensen, wi o dansi, wi o dansi, wi o dansi. Aya, wi de a kon fu a barko, mensen. Alelebe. Ya buke, ya, i sabi tu a buke go so. Un si a buku so, i sa go so. Ya mensen, prisiri, prisiri. Un go teki un krabasi kon man. Un tyari pikinso pemba watra gi mi. Baya. Mensen, mi o taigi un wan sani tide. Te konfo e bari kon son leisi. Hey, hey. Dan konfo e kon, dan konfo e dansi. Mi e taki konfo dansi wan pisi, dan konfo e go sidon. Dan un sabi taki na konfo wani gi wan tori. Ma no wan sma no e go taki nanga konfo. Dan i si a konfo go sidon, dan a kisi mandi, dan a gwe. Dan un sabi bifo wan poku ben plei taki te a waka kon, no wan sma no e go luku en. Ma te wan sani de, dan den e suku pe a de. I ferstan? A dido dido te wan konfo bari kon, altijd un musu taki nanga konfo. I mu go sabi suma na konfo, pe a komopo. Bika ya mensen. Hey! Ya mensen, un dansi, un dansi, mensen, un seki un bere, un du. Mensen, un dansi, tide na prisiri dei. Mensen, a dansi na fu tu yari. Na fu den taki. Ma na fu den dansi anga dron toch. Mensen, mi no man sidon. Wakti, mi wani kowsu man. Kon poti a kowsu man, a kowsu e moeilijk mi man. Hey! Mensen, un prisiri, un prisiri. Bika brada sisa, mi o taigi un wan sani. Tide na prisiri dei. Wi e dringi, wi e nyan, wi e smoko un sigara. A dati nomo un kan du. Brada sisa, bika si, disi na a prisiri dei fu tide. San wi alamala e kon, e gi tangi. Want dati na a belangrijk sani, brada sisa. Hey! A man e taki a no e go a waka so dati. No, no. No. Brada sisa. Disi na wan hebi tori dya, hebi tori, hebi tori. I ferstan? de? San a konfo disi e waka taki, a no e gwe zomaar nanga a fesiman fu en. No, en wan no wan waka, a no taki a frede. Srefsrefi. Helemaal niet. Na so a de te yu e go a waka. Te yu e go a obiasama. Noiti waka yu wawan. Noiti waka yu wawan. Te mi e taki yu wawan, den konfo fu yu, den bigi sama fu yu. Bika saide, efu yu go soso tapu wan obiasama, na obiasama o kisi yu. Yu ferstan? Èn na dido, dido, brada nanga sisa. Yu altijd mus sabi. No waka yu wawan. Na di mi taki bifo. Te yu e go a wan obiasama, teki yu owru, teki skopu, teki nefi, teki peiri, teki plein, teki tank, teki gon, dan yu go na en tapu. Yu ferstan? Want saide mi e taki a sani disi, brada nanga sisa? Bika saide, yu abi furu fu unu. Wi e waka, ma wi e waka wawan. Wi e waka soso. Wi e waka nanga soso anu. Un no waka so. Un musu kon sabi, brada nanga sisa, tide, tide. Wan lo takru fesi, takru ati libisama de. San wani meki moni gemakkelijk. Tapu wan lei fasi, oplichterij fasi. Yu ferstan? Sowan e prei taki tongo. Sowan e prei ala sortu sani. Un mus de voorzichtig, brada nanga sisa, san mi e taigi un tide. Un no mus lon. Un mus sabi wan sani, konfo abi pasensi. A no te wan sani e pasa dan wan fu yu bruya lon gwe. Lon go a wan obiasama zomaar, dan un no sidon na oso. Kari tante, kari omu, kari nicht, kari sisa, kari brada, kari wan. A dati un mus du, na dati na a eerste sani yu abi fu du. Na a eerste sani san yu abi fu du. Yu kari tante, yu kari mma, yu kari p'pa, yu kari suma yu abi na yu lontu, yu mus kari kon. Taki baya, mi sidon nanga wan problema. Mi wani kruderi a problema. Ma yu sabi, wi libisama, un altijd e prakseri abra moni. Daarom di yu e kari, dan yu taigi en taki mi no abi un moni fanowdu. Mi wani aksi wan rai. Mi wani sidon nanga unu. Mi wani tyari mofo kon a wan. Kon luku, bika sonten, sonten te mofo, moro wan mofo de, dan yu dyalusu kon esi. Bika san mi no sabi, yu sabi, yu sabi, kande yu no sabi, ma a bere sabi. Dan un kan lusu srefi. A so wan fu wroko, brada nanga sisa. Sonten famiri moeilijk. Sonten furu fu den lon go a kerki go kibri den ede. Ma fu san? Den go kibri den ede tide. Ma baka wantu yari so, dan den pikin srefi e kele. Den pikin srefi e sidon ini a problema. Omdat den prakseri a kerki a wan lusu. Kerki a no wan lusu. A yu na lusu. Bika a lusu no e kmopo na no wan presi. Nana Tata nanga yu. Ma sondro yu a no man lusu. Want a Tata kan gi yu ala sani. Hei! Ma efu yu no wani waka pasi, dati na problem, brada nanga sisa. A di de nownow de, un alamala un e sidon. Sowan fu un de a presi, sowan fu un de a un brada, un de a un sisa, un de a un tata, un de a un mma, un de a un p'pa oso. Sowan e sidon, un e nyan, un e lafu. Ma lafu sonten a no wan lafu. Want un sidon. Disi na a yuru fu taki nanga famiri. Disi na a yuru. Bika sonten son libisama den lobi gi prisiri, ala sortu sani den e gi. Ma belangrijk, den no e taki. San e fuka den, den no e taki. San den e dringi, den no e taki te den kon a wan. No. Den e sidon, den e nyan, den e dringi, taki wan lo law. Ma na belangrijk, a fuka san sidon nanga den, den no e taki en. Brada, sisa, san mi wani taigi unu. Wan nyun dei, wan nyun neti e bigin. No fergiti. Te prisiri e gi anga famiri, un taki nowtu. Un taki nowtu. Un no sidon lafu e taki nonsens. Ei, lafu, no. A no te wan dede o de, dan wi alamala e lon go. Dan wi e go beri, dan ala sortu fesi yu e si san yu no si omeni yari. No, no. Te wan sama friyari, wi e go. Ma te wi e go, wi e go taki abra unsrefi tu. Yu ferstan? A dati wi abi fu du, brada nanga sisa. Mi no taki doro, un dansi mensen, un prisiri. Hip, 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 hip. Hoera! Yu mi ede. Mensen, un no meki a poku plei helemaal go doro, omdat sanede, a poku disi kan teki o langa, dan un no man yere ala den poku san mus plei. Maar lespeki, grani nanga sakafasi, dan wi o trowe wan dya even. Luku efu o plei, ma mi no denki o plei helemaal, ma wi o luku even. Ya, dan wi o Ya mensen, ya mensen, un de, un de, un de, un de, a no te un no yere mi sten. Dan a no de. Ma de, ma de, ma de, mensen. Ma de, ma de, ma de. Dyaso, brada nanga sisa. Wi o koti en, dan wi o seni wan trawan kon, omdat sanede, dati no mag plei, wi o seni en gwe pe a mu go. Ya, mensen, yere dya wan tongo e taki dyaso, soso rommel. Ayo. Soso broko sani dyaso, mensen. Ya, mensen, broko, broko. Mensen, wi o go even taki na bigisma disi wan bigi odi, omdat sanede, un alamala sabi fodu. Ma moro furu yere kiri fodu, yu ferstan, maar fodu na wan konfo san wi alamala abi fu teri. A no trobi, solanga yu e go trowe watra, solanga yu e go trowe, yu e go gi tangi, wi abi fu kari na fodu disi. Aksi en pramisi san wi o du tapu en doti. Un mus aksi en, omdat un mus sabi wan sani. Wi leki libisama, wi leki konfo, èn konfo e waka na en tapu. Èn dido dido un sabi, iniwan konfo e teri na bigisma disi. Mensen, mi e luku a ten, a ten e go, un dape na Europa, dan fosi mi o meki un gwe, dan mi o meki unu, mi o gi wan begi, wi o taki wan begi, wi o taki wan begi bika un musu. Ma disi na a kiri fodu dyaso e plei, mensen. Yu ferstan? Èn dan wi o suku naki wan tra taawan baka. Yu ferstan? Dan wi o go direct. Dan wi o luku san e psa. Dan mi o naki a sani gi unu direct. Meki un arki na a begi den sma dape na Europa, omdati wi abi fu go poti unsrefi fu na a begi san musu kon, omdati san ede, brada sisa. Dan wi o tapu en, dan wi o naki a pisi tori disi fu den bigiwan de, fu den bigi sama, yu ferstan. Dyaso wi e go, dan wi e teri den wan san ben de bifo. Hei! Den wan mi a wata. Den konfo, den yorka, den obia, den libisama san ben de bifo, san krin pasi gi unu. Dan wi e teri den. Wi e teri den bika den na den. Brada nanga sisa. A so wi e waka, a so wi e bari odi tide na tapu a dei disi. Dan brada nanga sisa, dan tide tapu a dei disi, san wi alamala tapu a grontapu e prisiri, bika wi alamala e prakseri taki a wan nyun dei, a wan nyun neti e bigin. Ma mi o taigi unu disi sani tide. Dan mi o gi wan begi tide. Dan wi o tapu en. Te wi e go doo, of te wi o go begi dan, dan wi e bigin. Wi e bari odi, wi e taki odi na nen fu a Nana, nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Wi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, fu mama sei te fu papa sei. Wi e bari odi gi ala den pranasi, fu mama sei, fu papa sei. Wi e bari odi gi den wan go a sabana, fu mama sei, papa sei. Tide mi sidon dyaso, ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi a Nana, Tata, anga gi den alamala san de a lontu, fu mama sei, fu papa sei. Te na den wan san waka kon ini bere, te na den wan san tyari kon ini bere, mi e bari odi gi unu. Lespeki, grani nanga sakafasi. Tide mi sidon, mi kon begi anga unu. Mi kon taigi unu, mi e taki un grantangi gi ala sani san pasa ini den dei anga neti san pasa. Den koni, den krakti, den gosontu, den koloku san un gi mi. Mi e taki un grantangi nanga lespeki nanga sakafasi. A so mi e begi unu nanga lespeki fasi. Te a dei opo tamara, anga den neti san o kon, dan mi e begi unu, un tyari mi go ini a leti pasi san mi abi fu waka. Un pori ogri tapu pasi gi mi. Un gi mi krakti, koni nanga koloku anga gosontu. A dati wan mi e aksi unu. Mi e begi a Nana, Tata, meki a meki mi tan tapu a pasi san mi abi fu waka. Èn mi e aksi a Nana, Tata, meki a gi mi pardon fu iniwan sani san mi du san te mi no sabi. Mi e aksi en meki a gi pardon gi den wan san ben de bifo bifo. Gi den pardon. Bika sonten den du, sonten den no du. Anga den wan san e du now, mi e aksi Nana, Tata, meki Nana, Tata gi den pardon. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e aksi a Nana, Tata, taki luku, mi na yu pikin. Sonten mi a pikin fu den obia. Sonten mi na pikin fu den konfo. Sonten mi a pikin fu den yorka. Dan mi e aksi Nana, Tata, taki, opo ala pasi gi mi san mi abi fu waka. Krin a pasi gi mi. Snapu anga mi dei anga neti. Mi e taigi grantangi, mi no abi moni fu pai yu. Nono. Winsi mi gi a heri grontapu, a noti. Ma tangi na lespeki san mi wani gi yu. A bigi, a bigi, a bigi te. Dan sonten Nana, Tata, snapu anga mi fu iniwan sani. Luku mi brada na mi sisa, mi mama, mi papa. A famiri fu mi. Gi den pardon. Snapu anga unu. Gi un krakti, gi un koni, gi un koloku. A dati wan wi e aksi unu. Sonten, sonten sani de san mi no sabi. Ma mi sabi taki yu, Nana, Tata, sa sori mi. Sa opo a pasi, sa opo mi ai, mi yesi. mi mofo fu taki iniwan sani san mi abi fu taki. Iniwan sani san mi abi fu si, mi sa si nomo. Iniwan sani san mi abi fu smeri, mi sa smeri nomo. A dati mi e begi Nana Tata nanga ala lespeki fasi. Da so, da mi e bari odi, da mi e taki odi ini a lespeki, ini a grani, ini a sakafasi. Mi e gi grani, mi e gi lespeki, Nana Tata. Èn mi e gi grani gi den bigiwan, gi den konfo san e seni kon gi mi, nanga yorka san de na mi. A so, Nana Tata, mi e taki grantangi. Gran grantangi. Brada nanga sisa, a dati mi wani gi unu tide. Da mi e bari un odi dape na Europa, anga te na Sranan, te na Frans Guyana pe un de. Da mi e bari un odi, odi, odi fu tide. Da un teki a yari, un poti un yesi, un poti un ai, un poti un noso, un poti un mofo. Un no fergiti noti san un leri ini a yari san pasa. Den fowtu san un meki, un no fergiti. Un waka pasi san un waka. Un tan tapu na pasi san Nana Tata poti gi unu. Un no meki sama bruya unu srefisrefi. Brada sisa, da mi e bari un wan bigi odi. Grani, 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 lespeki fasi. Anga nen fu Nana, nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra. Da mi e bari un odi. Odi, odi, odi.